Dzień dobry Państwu. Oto groma Model N, wyprodukowana w latach 40. XX wieku. Nie jestem w stanie dokładnie określić roku produkcji, ponieważ nie mogę znaleźć numeru seryjnego. Model N był jednym spośród jakby trzech wariantów tego modelu. Podmodel, powiedzmy, że to jest, był model N, model T i model E. Najbardziej chyba rozbudowany był model T, ponieważ był zaopatrzony dodatkowo w system tabulacji. Ten model N nie posiada systemu tabulacji. Był jeszcze model E, powiedzmy, że gdzieś tam na najniższej półce, i on charakteryzował się tym, że nie można było zmienić koloru taśmy. Czyli zawsze pisało się tylko jednym kolorem, najczęściej czarnym. Wkręcimy papier. Przedstawimy jej podstawowe funkcje. Papier dobrze się wkręca, oryginalna guma na wałku, na docisku, więc zachowana jeszcze w bardzo dobrym stanie. Wózek dosyć cicho, miękko pracuje. Spróbujmy coś napisać. Ładnie pracuje, nic się nie zacina. Co do klawiatury, układ niemiecki. Charakterystyczne czerwone klawisze po lewej i po prawej stronie. Te dwa odpowiadają za to samo, czyli to są zmieniacze. Podnoszą nam wózek, dzięki temu możemy napisać drugi znak, który znajduje się na czcionce. Normalnie na przykład mała litera H i wielka. Używając tego mniejszego klawisza ponad klawiszem zmieniacza, możemy zablokować wózek, jest on podniesiony do góry. I teraz cały czas piszemy wielkie litery. Żeby dezaktywować ten trzymacz, trzeba docisnąć klawisz zmieniacza i wtedy wózek opada. Ten klawisz powinien być klawiszem zwalniacza marginesów. Suwaki marginesowe, jak to zwykle, są z tyłu maszyny. Tu możemy przesuwać prawy i lewy. Dźwięk dzwonka na kilka odstępów przed zakończeniem możliwości pisania. Teraz zatrzymał nas suwak marginesowy i normalnie nie da się dalej pisać. Natomiast używając tego klawisza możemy zwolnić wózek, który mimo ustawienia tutaj suwaka marginesowego pozwala nam przejechać dalej z wózkiem. Możemy na powrót rozsunąć te suwaki maksymalnie w lewo i w prawo. Tutaj mamy ostatni charakterystyczny czerwony klawisz. Jest to klawisz cofacza. Pozwala nam o jeden odstęp przesunąć wózek w prawo. Ta dźwigienka umożliwia zmianę koloru taśmy od pozycji niebieskiej przez neutralną. Wtedy widełki nie są w ogóle podnoszone do pozycji czerwonej, gdzie gdyby taśma była dwukolorowa i na dole był czerwony kawałek taśmy, to można by było pisać właśnie tym kolorem czerwonym. Co do klawiszy w dźwigni funkcyjnych tutaj na wózku, to mamy klawisz przenośny, który jest tutaj zaraz przy gałce wałka jednej, jak i drugiej. Dzięki niemu możemy wózek swobodnie przesuwać w lewo i w prawo. Tutaj mamy dźwignię zwolnienia docisku do wałka.
Dzięki temu, gdy nam się papier krzywo ułoży, możemy go dokonać korekty. Tylko musimy być świadomi, że teraz kręcenie gałką od wałka nie przesuwa nam papieru. Musimy na powrót ją dezaktywować i teraz papier się przesuwa. Tutaj są suwaki marginesowe, które już zostały scharakteryzowane. Z tej strony, z lewej strony wózka mamy piękną, długą rączkę, która pozwala nam przenieść się, przetransportować wózek w prawo, jak również przesunąć kartkę o określoną ilość odstępów. A o jaką ilość odstępów, to jest to zdefiniowane tutaj tą dźwigienką. Że tu jest zakres od 1 do 4. Jest mniejsza ilość, a gdy się przesuniemy maksymalnie, to wtedy obraca o 4 odstępy. Tutaj mało widoczny element, taka dźwignia, która pozwala blokować wózek na czas transportu. Jest nieruchomy teraz. No, bardzo charakterystyczne dla tej maszyny jest ta opływowa bryła. Piękne kształty. No i ta długa, zakrzywiona rączka. Najczęściej ten model występował w kolorze czarnym, ale były też wersje bordowe. Zdarzały się również jasnozielone, podobno niebieskie. Ale tak niebieskiego koloru nie udało mi się jeszcze trafić. Był kremowy jeszcze, taki a la kość słoniowa. Dobrze, dziękuję za uwagę.